Oh, ya. Argentina tu. 2-1. Eh, Gary. Eh, disconnect tadi, disconnect. Jangan tinggal nak tu. Abang, tahu bang belakang ni. Nyak jaringan aku tu. Disconnect tu. Dah lebih ekstrim ni. Aisyah, cita-cita apa?